Mwana arira kiriro kia mbere, irio mutaratara yawe ya ukura yambairia. Niuntu bwa itumi mono muciari ukara akiaila kebura mwana aukura. Kuria mwana abatirite kwithirwa aikura with time. O uria agukura, kwi mantu jaria abatirite kwithirwa aijwa kuthithia. Ti mwana akara untune bumwe igita riraja. O uria ntuku igwita, kuri untu bubweru akuthithia, kana kuri untu bubweru bukumba gukarika ndene ya maisha jawe. Mantu jaria ubati kumenya muciari kenda umenya mwana na ukura bwaya nayo yaiku. Mwana ena biumia 4, no mwanka ethwe nakumba kiongo gikari uu, nakumba gukireta mbere uju. Iu i gintu kimwe ubatirite kwona mwana nagwita hatua ii ingi mbere. Bungi nabu, mwana ena biumia 4, mwanka biumia 6, no mwanka ethirwa ena social smile. Ukona mwana nagu smile, ti mwana tu akara agutegete uu, atigu smile, umuthekia, atikuthekatheka. Nandi mwana no mwanka biumia 4, tumia 6, ethirwe ena social smile. At least riria inya muntu ungi eja, ukona mwana inya mukenakenia na twinto uu, ukona mwana nakugwiragwirua kana nakuthekatheka. Aya, bungi nabu, ndene ya mieri 3 tu mieri 6, mwana no mwanka ethirwe nakumba kusupport kana kurungika nkingo ewe. Niuntu mieri 3, ana baria barungika nkingo mapema, babatite kurungika na mieri 3. Na mwana acereri buru, abatirite kwithirwa airungika nkingo ewe na mieri 6. Nandi ukeji kwona mwana uku ukurukia mieri 6, na nkingo umukarithia nthi, kana ugerie inya umurungika, kana inya umugwete ukona nkingo gikugwa, na nakijite 6 months, ubatite gwita ki ndaktari. Indi kwi ana bakarungika nkingo mapema na mieri 3, na bangi bacereri buru i mieri 6. Bungi nabu igukara nthi. Mwana abatite gukara nthi na mieri 5, na acereri i mieri 9. Na kwi bo withira mwana nakurukire mieri 9, na agakara nthi wengwa atikara nthi atina support. Mwana gukara nthi na atina support, baba bakara nthi mapema i mieri 5, na baria bacereri mono i mieri 9. Kwou nari mwana uku kwona ukurikia mieri 9 na ati ukara nthi wengwa, nubatite umwikia cibitari nikenda umba gutegerwa. Mwana nona abatite kuthaa kwambiria kwaria mieri 9, na acereri mono miaka 2. Kwou nandi mwana uku, kuma mieri 9 mwanka miaka 2, nabatite kwithirwa akwambiria ikwaria. Mwana aina mieri 2 mwanka mieri 3, nabati kwithira agiikakwa na kumenya sauti ya ina. Kwina gintu kingi twitaga sound. Mwana akaigua kaju, itha kaju ja kang'ina, akaigua ng'ina kuri direction fulani ya kwariria. Mwana uku no mwanka ena mieri 2 tu mieri 3, no mwanka aigua sauti ya ng'ina a turn, wone na gu turn ndera sauti iu ikumira. Mwana uu nikwonania na gukura mieri 2 tu mieri 3, no mwanka ethirwe na gu turn na aria sauti ikumira. O mieri iu 2 tu 3 kairi, no mwanka mwana uu ukeja kwithirwa wina gantu gakumukenia, no mwanka wambirie kwona njara ewe akienda kugwata. No mwanka wone nakwendi kugwata. Nandi ukona mwana uku ukinya mieri 3, na inya umunenkera gantu, ati extend njara ewe kujukia, then kwina thina. Mwana akeya gukinya mwaka na mweri 1 na atiromba kurwama wengwa, muciari nabati gwikia mwana cibitari. Kurungama. Mwana no mwanka kurungama, uria urungamaa mapema i mieri 7. Na uria withairwa acereri mono gikurungama i mwaka 1 na mweri. Kuna mwana uku ukinya mwaka na mweri na atikurungama, kwina thina. Indi ana baria baingi bamwe barungamaa mapema kuma mieri 7 mwanka mwaka 1 na mweri. Mwana nwe abatikirite gwita ena mwaka 1, na kwi bo ukethira mwana ambirie gwita inya ena mieri 11, kana inya mieri 10, indi the standard kana milestone ya mwana ena mwaka abatite kwithirwa kwambiria gwita, na acereri mono i miaka 2. Bakuriaria ni ati, utibo muciari omba kubithia kenda atetherie mwana gukinyithiria mantu ya mwanya mwanya. Mwana nawe ugwetigwa umuthithagia uu nontu igita irikinyire. Ari, jau tugire mwana gukara nthi, mwana gakenke kagwatawa gakiki. Nandi mwana wengwa akinyirie igita ria ukara nthi, ukambiria kwona wengwa nakuire ta mbere uu. Ya, uria amamitue ukona wengwa naguikuchia akijaga bwa mbere. Ti uguo nandi ukona igita irikinyire wambiria kugwata nandi wikuchagia, wimukarithagia nthi wengwa. No. No. I mwana wengwa igita riu rikinyire, wambiria kwona mantu jau ijagukarika. Mantu jaa jonthe muciari niabati kwairia, na mwana akarega gukinyithiria mantu na magita jayo, mwana abati gwikwa cibitari. Nandi mwana no mwanka o uria igita rigwita, kinya we no mwanka akure kimathuganio, akure kimwiri, akure kimantu jau jonthe. Kinya we muciari ukona mwana nagukura. Na muciari wengwa akeji kwona igita fulani riukuruka, na mwana owe atiguchinchia kuthingana na igita, na batite umwikia cibitari, daktari eta akamutega, akauga, akona ethirwa kena thina kana kuremerwa guku ri, imbi iretete.